Aski urukipanaya yatichiri. Aski urukipanaya compañeros. Nayaxa arsuwayaxa saminaka. Buenos días, profesor. Buenos días, compañeros. Yo diré los colores. Wila chupika, rojo. Sajuna, azul. Q'illu, amarillo. Ch'iyara, negro. Ch'uxña, verde. Janq'u, blanco. Larama, celeste. Ch'umphi, café. Uqi, plomo. Ch'ijch'i, gris. Kulli, morado. Aruma, anaranjado. Yuspagara, compañero.